kuv yuav los nrog peb sawv daws rov qab tham txog qhov qub xov xwm no yom, hais txog peb tug tub Hmoob Ntsis Xyooj nyob rau Thaib teb. Vim tias ob peb hnub no kuv hauj lwm ntau dhau thiab kuv tsis tshua xis neej thiab no yom, ces kuv thiaj li tsis tau los teb peb sawv daws. Vim hais tias tim no tsis muaj Facebook no yom, kuv laij tsis tau tias teb kiag nej no, tab sis mas kuv tsuas kawm tau me ntsis me ntsis li video li no xwb no yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws hnub no kuv xav los nug txog peb tus tub Ntsis Xyooj no yom. Peb muaj ib puas tsav yam dab tsi los peb muab rau tom ntej peb mam li tham. Tam sim no kuv sawv cev tag nrho peb Hmoob qab ntuj yuav los nug koj hais tias qhov no qhov peb sawv daws xav paub tias koj cov khaub ncaws no thaum twg koj mam li xa tuaj rau peb cov kwv tij Hmoob Suav tim no? Vim hais tias lawv lub xya hli twb xa nyiaj mus rau koj lawm, tam sim no yim cuaj kaum twb tau peb plaub lub hlis no los lawm. Lawv tiv tauj tsis tau koj, lawv hu xov tooj rau koj tsis teb, lawv ua khawv khawv rau koj tsis teb, lawv tau WeChat rau koj tsis teb. Koj yeej muab cov khaub ncaws rau rau peb sawv daws pom lawm thiab mas. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws mas peb xav paub hais tias koj cov khaub ncaws no koj thaum twg mam li xa tuaj rau lawv no yom. Tam sim no peb sawv daws tsuas xav paub tib qho no xwb, koj tawm los teb peb tib qho no xwb no yom. Yog tias koj tsis yog ib tug neeg dag thiab koj tsis tau dag lawv dab tsi no ces koj xa tuaj rau lawv, ces peb ntseeg koj tias koj tsis tau dag lawv. Tiam sis yog tias koj tsis xa tuaj rau lawv no ces nyob thoob plaws Hmoob qab ntuj no, koj mus txog qhov twg los tej yuav tsum mag peb Hmoob ruj, vim hais tias peb yog ib tsev neeg, peb tig rov qab los dag peb tsev neeg, nws yuav tsis tshua zoo nkauj. Tam sim no peb tsis mus hais txog lwm yam, peb thov koj, peb sawv daws xav paub yog tib qho no xwb no yom. Koj los teb tas yam no xwb, teb tib yam no, peb muab yam no ua tiav los peb mam li mus teb lwm yam. Kuv hais li no xwb no, ua tsaug sawv daws.